Parlamento a aprobá e presupuesto pa DOW pa aña 2023 i den esaki mi ke gradisí e frakshonnan di koalishon, frakshon di mep i rais, i tambe frakshonnan di mas i di Akshon 21 pa a sostené e presupuesto aki. Ya pa dos aña nos no por a invertí den kareteranan pasobra despues ku e pandemia bati na nos porta, nos mester a pone prioridat na skapa bida di hende i pone kuminda riba mesa di esnan ku ta tin mester di ayudo. Pues tur e plaka ku tabata tin pa infrastruktura a wòrdu halá di einan i a bai pa skapa bida di hende, pa atendé ku e pandemia, pa pèrkurá pa fase, pa esnan ku a pèrdè trabou tin un entrada, pa esnan ku ainda ta ta na trabou ku loonsubsidie pa nan keda na trabou i tin un salario, pa kompanianan mediano i chikito pa nan haña un sosten ku nan tabata haya i pa esnan ku ta tin mester di pakete di kuminda tambe por a hay'é. Ke men i nada nos prioridatnan tabata ta, pero kiko ta pasa si dos aña largu bo no logra invertí den infrastruktura? Bo infrastruktura ta bai atras. I bèrdat awor aki nan tin hopi kaminda ku tin mester di atenshon urgente. Burakonan den kaminda, otro kareteranan ku mester di mantenshon, kareteranan nobo ku no por a wòrdu trahá. Pero tur esaki ta dor di e pandemia ku nos no a haña un chèns. Awor aki nan, p'e aña aki ku nos tin un surplus riba presupuesto, nos a logra aloká fondo pa traha riba proyektonan di infrastruktura. Tin 1.6 miyon florin pa kareteranan nobo i tambe tin fondonan pa mantenshon di kareteranan. Klaro, ku tur e yubia ku nos a haya ultimadamente nos no a tene kuenta kuné, esei tambe ta agravá e situashon un poko mas, pero pa e aña aki nos tin atenshon p'e. Klaro, no tin fondo pa logra tur tur loke nos kier den un biaha, p'esei tambe DOE ta trahando un masterplan Kiko ta e nesesidatnan pa Aruba su infrastruktura pa siguiente dies añanan i pa djosé nos buska finansiamentu pa ful e plan einanan i pa nos logra ku nos ta mehorá nos infrastruktura. Pero ku e e aprobashon aki di Parlamento esei ta e promé paso pa asina nos por kumsa traha pa mehorá e aspekto di Aruba, e infrastruktura di Aruba, e kareteranan di Aruba. I p'esei mi ta gradisí Parlamento pa aprobá e presupuesto aki. Y siguientemente nos ta pasa pa Ministerio di Asuntonan General bao encargo di Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes cu tin tur e detayenan di y logronan di e siman productivo cu a pasa. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda ta yega na akuerdo den liñanan grandi. Koho no ta bin mas, na su lugá ta bin un onderlinge regeling. E siman aki den konferensia di prensa di gobièrnu, Prome Minister a trata e tema di reunionnan di Reino na Sint Maarten. Por mira esaki bèk riba e página di Facebook di Gabinete Wever-Croes. Dos luna i mei pasá mester a sera e ofisina di Hulpbestuurskantoor San Nicolas pa motibu ku e no tabata safe mas. Awor el a habri bèk na un lugá remodelá i adekuá pa duna servisio. Gemeente Amsterdam kier krea un Nationaal Slavernij Museum na Amsterdam. Pa esaki nan kier perspektiva di kada pais ku tabata kolonisá dor di Hulanda. Na kaminda pa selebrashon di Dia di Betico a bishitá algun skol pa papia ku e muchanan di Betico i inspirá nan ku su vishon i mira kon nan ta preparando p'e dia aki. A lansa proyekto di embeyecimento di Eagle Beach. Gobièrnu ta bai embeyesé e strip i hotelnan lo mantené e invershon. Pabien na Minister Oduber, hotelnan i TPEF. Tratamentu di e presupuesto 2023 di DOW a tuma lugá. E aña aki lo kuminsá ku invershonnan di infrastruktura a base di nesesidatnan pa e siguiente dies añanan. Durante e siman Prome Minister a atendé diferente reunion trahando huntu ku koleganan minister, enfokando riba diferente área di desaroyo na bienestar di komunidat. Te otro siman pa un otro resumen di siman. I awe den oranan di merdia, Sindicato spa a yama un reunion pa su miembronan dilanti warda di polis na Playa. Segun Roland Maduro di sindicato, e awa a pasa hariña, mirando cu e situacion di schimmels ta birando pio no solamente na e warda di Playa, sino tambe otro wardanan ta experienciando casonan di schimmels. Sindicato spa ta indica cu nan a perde un par di colega caba pa motibu di schimmels cu ta causa cancer i tin otro coleganan cu tambe ta luchando pa nan bida cu e malesa aki. Roland Maduro ta elabora mas. Nos a bin awe, manera bo mes por wak, tin dos kolega kaba menos di 30 dia di januari ya nos a perde dos kolega, kual ku dos di nan ta konosí i nos tin tambe ocho ku ainda ta kombatiendo nan nan bida ku salud i tambe ku kanser. E dosnan ta konosí, ya boso sa ku ta Lambrinos i señor Tromp. E otronan nos no ta bay divulgá nan nòmber, pero sí nos sa ken nan ta i nos ta respetá esei tambe nan privasidat. Por de rest nos ke bisa tambe ku nos tin djes, 11 aña ta bringando e schemel aki, sea bani pa zuid e gebouw di Guardia Polis i tambe bani pa nort e Guardia Polis ku supuestamente mester ta nobo. Desde 2012. Solo di Pueblo a saka un remetido bisando ku tin schemel e tempu ei president Besaril i mira aki mesun situashon a keda no a kambia 12 aña pasa i ketu bai esaki ta e punto final i e awa pasa hariña. Kiko mas mester pa mustra gobierno ku nos mester un luga nobo? Kiko nos ta bisa Rocco pa e bin sinta aki den un un siman pa un luna sikiera seis luna pa e wak pa su mes of e bira mes e mes tambe bira malo? Anto e emocionnan ta subi pasobra e koki no por no por e ta inaseptabel ta wak kon koleganan ta bira malo pa despues ei akudi na gobierno pa bisa gobierno 12 aña despues no hasi nada a bini ku excuse flou. A bin ku karta desde ayer nos haya un email bisando ku bisando ku tur e puntonan ku sa papia de rover entre otro schemel kitamento di salario di nos. Nos a keda dos aña ta entrega na gobierno pa asina otronan por haya. Awor ki konsemente aña bo ta bin avisa nos dos dia prome ku nos kobra bo ta boli kita nos sèn fo'i nos. E ta inaseptabel. Nos a kumpli ku bosnan, dikon a bosnan kumpli ku nos awor? I no ta un akshon nos ta bes kuné, nos ta bes ku reunion. Komprendé mi bon. Artíkulo dies di 10.6 di ILO ta bisa nos, nos por reuní ku nos miembronan, no mèt unda e lugá ta. Den nos sekshon di suseso, fin di siman tras di lomba tuma lugar vários kaso di maltrato i tambe vários shòfer burachi pa keda detení pa manehá vehíkulo di motor bou influensia di alkohòl. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tin e siguiente detayenan. Djabièrnè anochi na un kas situá na Mahuma a surgi un problema entre pareha unda e hòmber a maltratá e señora severamente i ku un arma di kandela. E señora aki a keda tur na sanger. E hòmber ku e arma di kandela den man a bandoná e sitio bai direkshon nòrt. Polisnan a yega mesora na e adrès di e kas pa asina tuma dato, miéntras otro patruyanan den área tabata buska e sospechoso. I nèt pabou di rotònde Mahuma a topa e hòmber aki. Mesora polis a detené i a transport'é pa warda di polis. Na e kas, ambulans a presentá i a brinda asistensia médiko na e señora. Tambe a haya e arma di kandela bentá meimei di kaminda. Departamento Forénsiko a saka potrèt di e arma di kandela i a tuma esaki den beslag. Djasabra den oranan di merdia polis a keda informa ku na un kas na Madiki Kavel un hòmber lo mester a yega i menasá e señora. Di biaha polisnan keda dirigí na e dicho adrès. Na yegada di patruyanan a realisá ku tabata e kas unda riba 11 di yanüari 2023 durante den oranan di anochi un hòmber a maltratá un señora di edat severamente, lagando e basta heridá na su kara. Despues di e akto e hòmber a bandoná e sitio i a regresá kas bèk i a bai traha manera nada un pasa. Pero bon kordinashon ku polis i e trabou a logra di enkontrá e dicho hòmber aki, polis a papia kuné i a detené na pia di trabou. Tambe a transport'é pa warda di polis debí ku a maltratá un señora severamente. Pero dies dia despues, e dicho hòmber aki a haya bèk su libertat i un ratu despues a bolbe na e mesun kas, pero e biaha aki, hòmber lo mester a menasá e dicho señora. Promé ku e patruyanan por a yega na e adrès, e hòmber lo mester a bandoná e sitio. Un biaha mas, polis a papia ku e señora i a tuma deklarashon di e denunsia. Departamento di Reshèrsh ta na altura di e kaso aki. Djasabra tardi den oranan di kuator riba LG. Smith Boulevard na Paris Beauty Salon un persona di edat den un manera of otro lo mester a tròt su besera basha bitrina di negoshi abou. Drenta paden y lastra un persona algun meter cu su Honda Fit. Mesora patruyanan di playa y tambe polis di trafico a keda dirigi na e sitio cu maximo urgencia. Polisnan di playa a bin encontra cu glas kibra y momento a drenta e negoshi a bin encontra cu e dicho Honda Fit. Persona di edad na stuur di e Honda y un persona cu a keda lastra a resulta levemente herida. Ambulans tambe a presenta na e sitio pa asina hasi un chekeo mediko na ambos persona. Polis di trafiko tambe tabata na e sitio unda a tuma dato di tur hende ku por a wak e susedido. Takenwagen di seguro mester a presenta pa asina saka e outo i tambe polis di trafiko a tuma nota ku e persona di edat ku tabata stuur e Honda Fit no tin rijbewijs. Djasabra tardi riba kaya Betico Cruz, poko pabou di ex Seitar Store, un jeep a bolter. Mesora unidadnan polisial di Playa a presenta na e sitio. Aki e agentenan polisial a bin enkontra ku un Suzuki Jeep basta daño material banda robes di outo. Segun e shofer el a perde kontrol dal den e tubonan ku tin banda di kaminda i asina a bolter ku e jeep kai bek riba su kuatro wielnan. E shofer mes no a resulta herida pero si tabata bou influensia di alkohòl. Polis na mesora a detene i a transport'é pa warda di polis pa manehá beikulo di motor bou influensia di alkohòl. Djadomingo anochi, den e birada skerpi di Rooi Frances, un hòmber tras di stuur di un pickup Hilux a pèrdè kontrol bai dal frontal di un tronkon di mata. E impakto tabata fuerte i a laga e persona heridá. Aki patruya di Santa Cruz mesora a presentá na e sitio i a pidi pa ambulans tambe presentá pa asina brinda asistensia médiko na e shofer. E pickup no tabata por a kore mas i familiarnan a presentá un rato despues pa asina keda enkargá ku e pickup i bai kuné pa su destino. Polisnan di Santa Cruz ta tuma datos di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y nos ta bolbe cu bishita na scolnan basico di Prome Minister di Aruba en conexion cu Dia di Betico. Ademas, e colonia Chines a celebra en grande Aña Nobo Chines. Nos ta e bek mesora cu mas noticia. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy Cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we party So move up behind the truck everybody Plumas den chipa yeah tu caminda Seita Bula den bula bo Ban goza Seita Ha! Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Televidente danki pa keda ku nos. Ultimamente a tuma nota ku RWZI ta un preokupashon i gobièrnu tin un plan unda lo saka RWZI di DOW i pone den man di utilities. Tisa Lasor di AHATA a komentá ku semper nan ta ta preokupá ku e tema aki na unda awa sushi ta keda bai den lamá i lo por trese konsekuensia pa nos turismo i tambe nos salud. Ademas el a informá ku AHATA ta apoyá e plan kompletamente, ya ku esaki ta segurá invershon den e planta komo tambe mantenshon di e planta. I asina e ta elaborá mas. Semper nos ta ta hopi preokupá ku e tema aki pasobra e e peliger ta grandi ku e awa sushi ta sali saliendo kaba drenta den nos lamá i por kontaminá nos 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 beachnan ku sa esei ta algu ku por ta desastroso klaro pa nos ekonomia i pa nos mesun salud. Loke pasa ta ku tres aña pasá kaba AHATA a sugerí a proponé pa privatisá e planta. Dus AHATA ta apoyá e plan ei kompletamente ku ta bai privatisá e planta pasobra esei ta sigurá no solamente e invershon den e planta mes, pero ku ta keda mantené e planta tambe despues. Pasobra e motibu ku nos tin e problema aktual ta pasobra nos tin un planta ku ta sinkuenta aña bieu ku no ta ta mantení na e manera apropiá. Anto p'esei awor nos tin e problema ku nos tin un planta ku no tin e kapasidat di prosesá tur e awa sushi ku ta drenta. Dus nos ta apoyá e plan kompletamente, pero en bèrdat e proseso pa yega na e momento ku bo tin e planta nobo, ku bo a privatisá, ku bo a kambia leinan, ku bo tin e planta nobo kla pa operá, ta bai ta algun aña. Dus nos pregunta ta ki bo ta hasiendo mientrastanto. Dus dus mester tin un plan, ainda mi no a tende un anunsio Di mi tin algun informacion cu nos a haña den conversacionnan priva, pero lo nos kier confirma cu tin mientrastanto un plan di kico ta haci cu e planta mientrastanto cu por pa e planta cu tin actualmente por procesa e cantidad, e volumen di awa sushi cu ta drentando den e planta. Esai ta algo hopi hopi urgente. Di loke nos tin entendi nan ta trahando riba e modelo financiero pa e planta nobo, claro lo mester por financia esey. E nos a tende ku un di e posibilidatnan ta pa pa inkorporá e lei ei. Klaro esei loke men ku tur tur persona ku ta usa e sistema di riolering, dus no ta solamente kompanianan, pero e personanan tambe tur nan kasnan ku ta sluit aan na e sistema ei di riolering lo mester paga e ora pa pa usa e sistema. Den kuadro ku Dia di Betico, Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes a kontinuá ku e bishita na skolnan básiko rònt di Aruba pa mira kon e skolnan ta preparando pa selebrá e dia aki. Awe, Prome Minister a pasa na Sint Annaschool i tambe Skol Primario Kudawecha. Alumno i jufrounan entusiasmá di Sint Annaschool tabata wardando riba Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes. Prome Minister a sostené un kombersashon ku vijfde i zesde klas riba Dia di Betico. Nos a kuminsá e dia manera ku Sint Anna School ta kunsa su djalunanan, hisando bandera di Aruba, kantando himno riba e speelplaats ku tur e alumnonan. Awe nos ta un bendishon di awa tambe ora ku nos ta kantando, esei ta un señal di un bon siman yen di bendishon. Despues nos a bai den e lokal pa por kombersá ku tur e alumnonan di vijfde ku zesde. Hopi pregunta, pero nan sa tambe hopi di Betico. I pa mi ta importante pa nan sa ku tin un Betico den kada un di nan i loke nan mester hasi ta ta e mihó vershon di nan mes i asina hiba Aruba padilanti. I un otro aspekto tambe ku pa mi ta hopi importante pa nan sa ta ku e lucha i sakrifisionan di Betico el a pasa esakinan pa nos por biba den un Aruba liber i awor aki nan ta na nos alumnonan, e siguiente generashon pa sigui karga nos pais. Mi ta spera ku Betico su lucha, su bida por inspirá nan. Mi ta hopi kontento di mira kuantu nan sa di Betico, pero tambe kon interesá nan ta pa hiba Aruba padilanti. I esei nos tin ku gradisí e kuerpo di maestronan ki nan na Sint Anna School. Un bon komienso di siman. Na Skol Primario Kudawecha, Prome Minister a haya un presentacion di vijfde klas di tur locual e alumnonan a prepara pa Dia di Betico. E bunita presentacion di poesia den klas vijf A mester bisa den tur cuatro idioma y esey ta locual cu ta haciele mas especial. Y despues den klas vijf B tambe a contesta varios pregunta cu nan tabata tin y tambe un presentacion. Mi ta haya e ta hopi emocionante di mira con tur mucha ta worde prepara pa un dia importante asina. Y mi ta spera cu Betico su lucha, su bida ta inspira nan tambe pa nan ta e miho version di nan mes na scol, den deporte, den musica, den nan hobby, nan tur loke cu nan ta haci. So ta esey ta loke Betico lo tabata kier pa nos cada un. Ta gradici juffrouw Xiomara, henter e cuerpo di maestronan akinan y especialmente klas cinco A cu cinco B cu e presentacionnan asina asina bunita. Prome Minister lo sigui cu bishitanan na varios scol rond di Aruba. E djadomingo ultimo tabata e Aña Nobo Chines 2023 y en conexion cu esaki e comunidad Chines na Aruba a celebra esaki en grande na Aruba New China Club Cooperative Association. Nos di Telenoticia tabata presente na e dia aki y e presidente di e club Chines ta expresa algun palabra. Este año 2023, en 22 de enero, son conejo este año. Conejo y son buena salud para todo el mundo tranquilo, buena salud, especialidad bombón. Nosotros, comunidad china en Aruba, más o menos 4.000 casi 5.000 habitantes está en Aruba. Nací aquí también así. Un Aruba para Año Nuevo en Aruba casi igual en la China. China, y, pero hoy y celebración, hopi gente tira klapchi y aquí Aruba, pero para celebración ya enero, primero ya tira caba y hoy no, no tira la klapchi. Y aquí Aruba, todo con la comunidad china, hopi años aquí también casi 50 años pasado, 60 años pasado vine aquí a Aruba. Pero para futuro, hopi comunidad china, suyu nací aquí, para futuro ayuda mucho en Aruba. Hopi bon para estudiar para futuro, para ayudar a crecer más mejor. Aquí en Aruba, en nosotros, New China Club, igual el mundial de la Chino, China, igual para celebración de Año Nuevo, igual todo el mundo hoy celebración para buena salud, 祝合仔身体健康，新年快乐，谢谢大家，恭喜发财。 Nos tin un informacion importante pa tur cliente di Aruba Bank cu kier recorda tur nan cliente cu nan tarheta di debito cu a caduca entre juni y december 2022 ta cla y por pasa busca esaki na e sucursal di Aruba Bank na Hato durante orarionan di oficina. Aruba Bank su sucursal na Hato lo ta habri riba e siguiente djasabra cual ta 28 di januari for di nuebe or di mainta te cu nor di atardi. Tuma bon nota di esaki, si bo tarheta ta caduca na 2023 of mas despues no mester bin banco. Tur tarheta extendi ta caduca 31 di januari 2023. Mira bon si riba bo tarheta ta poni valid through seis 22, shete 22, ocho 22 of nuebe 22. Ultimo dia pa busca bo tarheta nobo ta 28 di februari 2023. Tur cliente di negoshi di Platinum Banking cu ta tarheta caduca entre juni y december 2022 por tuma contacto cu nan accountant manager directamente. Y keda cu nos pasobra ora nos bolbe AHATA ta presenta otro empleado ehemplar cu ta aportando na nos turismo. Tambe nos tin informacion di e Bishita Real 2023, un djis cu presidente di Comision Bishita Real 2023. Nos tin mas noticia aki un rato. Ui! Supper de lot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Yamai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan sí m'a mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana Beyoncé sa esei, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow. Deal di cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Want dámelo, beste cash, triplifica, beste cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Televidente danki pa keda ku nos y nos ta continua ku e segmento di Ahata, Ami ta Turismo. Awe conoce Edmond Kok, Guest Service Technician di Divi Aruba Phoenix Beach Resort. Loke ta primordial pa Edmond den su trabou ta e servicio na nos turistanan. Semper ta amabel y sea positivo. Esaki sigur lo hiba nos sector turistico padilanti. Como Guest Service Technician, m'a cuminsa na un compania chikito, cual cu awo mi ta na un compania grandi cual cu ta DV Phoenix. M'a cuminsa como un painter, e engineering department a pidi mi asistencia pa yuda nan den e servicio pa directamente cu guest, cual cu m'a haña esey hopi fascinante y m'a dicidi di sigui den esey. M'a develop mi mes cu hopi training. Ayuda di kompania tambe a yuda mi ku training. I aktualmente mi tin diesocho aña den industria di hospitality i seis aña ku e kompania aktual. Nos ta kontribuyendo grandemente na e industria aki dor di trese satisfakshon na e guest i make sure e guest su estadia ta e miho ku tin miho posibel. Mi conseho ta si bo ke drenta den e industria di hospitalidad bo mester tin un people skills, bo mester ta amabel, bo mester tin semper un smile ku bo y semper pensamentonan positivo. Mi nomber ta Edmond Kok y ami ta turismo. E televidentenan Lotto di Aruba ta informa cu e Mega Plus su jackpot ta na un miyon y nuebe shen mil florin. Pa djamarsa awor bo tin e chens di bira e prome miyonario pa aña binti 23, pasobra e Mini Mega ta na un miyon y tres shen mil florin y cu solamente dos florin mas, bo tin chens di gana un total di un miyon y nuebe shen mil florin cu e Mega Plus. Pues, no perde e chens aki, cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. E Aruba Marriott Resort y Stellaris Casino a presenta na prensa y Aruba completo un concepto di restaurant nobo yama Campeones Cantina and Tequila Bar. Marriott a considera varios opcion pa e reemplaso di ex restaurant Champions y a crea un otro concepto cu un toke Mexicano. For di e entrada caba ta mes. For di Frida Kahlo. Mexico canando, mirando loke ta mas iconico di e pais. E atraccion ta cuminda y bebidanan autentico di Mexico, mezcla cu colornan cu ta duna un sensacion real cu berdaderamente bo ta den e pais Mexicano. Team Telaruba a bishita Campeones Cantina and Tequila Bar y ta duna bo un impresion di e restaurant nobo aki. For di Frida Kahlo pa un mashin di Coca-Cola iconico, banda di un auto clasico cu ta un chips y salsa bar, meimei di un caya autentico mexicano bou tononan di un mariachi, combina cu e mihor bebidanan rondona p'e gastronomia mexicano. Bon bini na Campeones Cantina and Tequila Bar, Situá den Marriott Ocean Club unda antes tabata Champions. E konsepto nobo ku nos ta introdusiendo ta un konsepto di Tex-Mex, kuminda meksikano ku un sabor tambe di Aruba, pero ku e Tex-Mex flavor. Nos kier a bin ku algo kompletamente nobo, paso e Champions su momento a pasa kaba i nos kier a trese na Aruba algo kompletamente úniko i un eksperiencia diferente. Asina mes ku nos a trese un pida di Mexico na Aruba. Ora bo drinta akinan bo ta sinti manera bo ta den un kaya di Mexico i tur e elementonan ku ta hasi e eksperensia aki ta úniko e inolvidabel. Noemi Tromp, F&B Marketing Executive di Marriott Aruba, ta deskribí e detayenan komo tambe e menú ekstensivo mexicano di Campeones i sin duda e promoshon pa lokalnan. Una bes ku bo yega na Marriott Ocean Club, sigur e entrada ta bai transformá bo na algo. full nobo, algo full diferente, algo cu sigur nos no yega wak na Aruba. Bo ta echt drenta, caminda, bo ta wak colornan, sonidonan di fontein, detaye den cada skina, mirando boternan di pica di diferente parti di mundo, un tequila bar cu surtido di mas di 85 tequila rond di mundo y un cuminda cu ta di gaba. Pasa wak kico e oferta nobo aki ta, caminda cu nos ta ofreciendo cumindanan mexicano, pero tambe nos tin un promocion specialmente pa e localnan. Tur dia entre ocho or di anochi pa diesun or di anochi nos tin dollar tur florin ariba tur bebida. Nos ta habri tur dia for di sinku or di atardi te ku diesun or di anochi. E kushina ta habri te ku dies or di anochi tur dia. Nos tin un group special, asina ta si bo ta pensando di celebra un birthday, bo tin un grupo, un evento cu bo kier organisa hunto cu nos, nos tin esaki. Nos tin paketenan cu ta cuminsa for di 30 persona bay ariba. Prijsnan cuminsando for di 36 dollar, dus sigur algo cu ta hopi great mes, caminda bo por bin den un lugar y un ambiente diferente, nobo y cu tur hende lo disfruta. No perde oportunidad pa disfruta di un tiki di Mexico, su cuminda y bebidanan na Campeones Cantina and Tequila Bar. Mi ta invita Unitur, henter comunidad di Aruba pa bin enjoy experiencia Campeones Cantina Bar and Restaurant pa un momentonan agradabel y hopi Instagram moments tambe cu bo por comparti cu bo famia y amigonan. No ta keda nada otro cu invita abo y bo famia pa bini kinana na Campeones na Aruba Marriott Ocean Club. Nos ta warda bo pa bin pasa y disfruta di cumindanan mexicano, di bon musica, di colornan bibo, di un lugar tremendo, nobo y super dushi. E televidente hunto cu nos den studio ta acompaña nos Nicole Hoevers, cu ta presidente di e Comision di Bishita Real 2023. Un feliz anochi Nicole, bon bini na studio di Telearuba. Por conta nos con ta bayendo cu e preparacionnan pa e Bishita Real di 2023? Bon, bon nochi, masha danki pa e invitacion aki, ta un placer di berdad pa den nomber di e comision, pasobra no ta ami so, ta henter un comision ta trahando pa lunanan largo caba pa prepará e bishita real. E no ta bai ta un bishita real manera ku nos tabata tin den pasado, esaki ta promé biaha i p'esei ta asina spesial ku Prinses Amalia, manera nan ta yam'é ofisialmente Prinses van Oranje, ta ta bishitando nos pais huntu ku su mayornan ku ta Rei Willem Alexander i Reina Máxima. Oke, awor e bishita aki ta mas bien pa Prinses Amalia sera konosí ku e region Karibe. I tambe e mas islanan den Karibe. Kua ta e programanan ku tin prepará pa e Prinses Amalia den e den e dia di 31 i 30 di yanüari? E ta hopi spesial pasobra Prinses Amalia a kaba di kumpli diesocho aña. P'esei el a yega na edat ku Eventualmente si algo mester pasa e lo por bira reina. Y p'esey mes nan ta haciendo e biahe di introduccion aki na e seis islanan di Antillas Hulandes anterior. Y cuminsando na Boneiro, ta cuminsa na Boneiro, despues nan ta bin Aruba, di Aruba nan ta bay Corsou y despues nan ta bay Isla Riba. Y pa e dos dianan di bishita cu nan ta bay ta cu nos, cu ta dia 30 y dia 31 di januari, Nos tin un bunita programa prepará. Nos ta ègt hopi hopi kontentu kon el a wòrdu hinká den otro i nos ta sigur ku pueblo lo sa di di brasa nan manera semper nos ta hasi. Nos ta hopi kontentu ora ku famia real bishitá nos pais pasobra nan ta nos rei i nos reina tambe i nos prinses van Oranje. Awor aki tin sierto momento ku e pueblo ke saludá e monarkanan aki. Tin algun protokòl ku mester ta na altura di dje? Wak, nos a prepará un programa ku ta bastante balansá i mi tin ku splika ku nos ta hasi esaki a petishon i na instrukshon di gobernador di Aruba ku ta anfitrion di e famia real durante nan bishita. Pero naturalmente nos ta hasié tambe pa Prome Minister i Konseho di Minister, pasobra esei ta esunnan ku nos a wòrdu instalá dor di dje. Dus nos a traha un programa, nos a pensa hopi, nos kier a hasi algu bon balansá. Nos kier a laga nan wak e bunitesa di nos naturalesa, e amabilidat di e rubiano, e muchanan, nos kier pa pueblo bin den kontakto ku nan. Esei ta ta un petishon di Kas Real tambe. Laga nos sera konosí i brasa e pueblo di Aruba. I p'esei mes nos a hinka tres momento den e programa ku spesialmente nos ta invitá pueblo pa ta presente. I esei ta nan ta yega dia 30 di yanüari ku ta djaluna, awe na ocho dia. Correcto. Y nan ta yega dies ora y mainta, nan ta yega Aruba. ku avion di estado di di Hulanda. Nos ta hiba nan di biaha na Wilhelmina Park. Anto einan e seremonia protokolar ta bai tuma lugá i nos ta spera ku pueblo lo por ta ei einanan. Pasobra einan nos ta bai toka e himno di di Hulanda, e himno di Aruba, nos ta bai hisa e banderanan, nos ta bai demostrá un momento di inspekshon di e servisionan militar, dus e dos pelotonnan di militarnan hulandes i militarnan di Aruba, kaminda ku Rei ta bai inspekshoná e e pelotonnan. Despues nos ta bai riba kaminda, nos ta bai na pia na kas di gobernador, e kas seremonial, e kas blou. Anto einan ta bai tin un momento privá entre gobernador ku rei i reina. Nan ta bai kombersá algun kos ku naturalmente ta entre nan dos. Despues nan ta sali, nan ta kana riba kaminda bai stret parlamento reuní ku e parlamentarionan, ku por sierto bo sa ku ta e órgano di mas haltu di nos pais. Despues nan ta bai Kokolishi pa reuní ku promé minister i konseho di minister. Despues nos ta bai Hyatt pa nan por kambia paña, sosegá un tiki. Despues kambia paña pa un paña un tiki mas luchtig pa bai San Nicolas. Anto na San Nicolas tin henter un programa prepará. Kaminda ku nos ta bishitá Filomena College, nos ta wak e mural di Boy Ecury. Boy Ecury ta bai ta sentral den esei, ta bai tin un obra di arte, di teatro over di Boy Ecury. Despues nos ta kana bai Museum of Industry, wak e historia industrial di Aruba i despues nos ta bai kana den e kayanan di San Nicolas pa wak e bunita muralsnan, e dus e pinturanan riba muraya. Esei ta parti di e, bo por bisa, e e parti economico nobo, e industria creativo cu Aruba ta ta desaroyando. Anto despues nos ta termina na Nicolaas Store, caminda ta bay tin un bunita presentacion di hobennan. Pues esey nos ta haya hopi importante pa Princesa Amalia. Y despues nan ta bay cu boto, boto di Kustwacht, over di banda di e costa te na Hyatt. Te na Hyatt Y bo sa, un cos cu ta importante pa nos, nos kier pa nan wak e cosnan bunita di Aruba, pero tambe e kosnan ku no ta dje bunita. Dus nos ta bai mustra nan e dump tambe ku ta un keda un un preokupashon pa nos i ku mi sa ku minister ta hasiendo tur esfuerso pa pa solushoná. E siguiente dia nos ta bai wak naturalesa. Nan ta bai hasi un hike den naturalesa di Aruba ku por sierto despues di tantu awasero ta masha bunita, bèrdè. Si, dus esei ta bai ta bunita. Nos ta bai tin un enkuentro ku e park rangersnan di Parke Arikok, e lidernan di e bo bisa e direktiva di Parke Arikok pa konta over di konservashon di medio ambiente i kiko tur nan ta hasiendo na Parke Arikok. Despues nos ta bai Aruba Aloe i esei ta algo ku mi ta kere ta importante pa pueblo ku no sa ainda pa ta konsiente ku nos ta e promé isla pafó di Hulanda ku tin un kompania ku tin e e título Royal. E ta el a bira Koninklijke Aruba Aloe, Royal Aruba Aloe. Nan tin un korona riba nan logo i esei ta pasobra nan a kumpli ku e prosedura pa bin na remarke pa esei. Naturalmente ta duna nan hopi realse, hopi rekonosimentu. Nos mester ta hopi orguyoso di esei. Sí, nos ta bai despues universidat pa wak ku e studiantenan. Prinses Amalia mes ta un studiante tambe i nos ke pa e sinti kon e studiantenan di Aruba, kiko nan ta biba. Dus e ta bai tin un kombersashon i rei ku reina tambe. Despues nos ta split. Reina ta bai un proyekto di credits ku ta un microfinance, ku manera boso sa ta un tema ku ta hopi serka di su kurason. E ta bai wak un kunukero chikito hoben Kunukero di aña ku ta Daryl Coleman di Coleman Family Farms ku ta bai mustr'el kon nos ta hasi pa planta tomati, wòrtel, diferente tipo di tomati, basil, diferente produkto i ta bai tin mas kunukero presente pa wak ku desde pandemia nos a komprende hopi mas mihó kon importante e ta pa nos kultivá nos mesun produktonan akinan. I rei ku prinses ta bai Kompleho Deportivo Frans Figaroa pa einan wak Mucha hòmber i mucha muhénan hunga futbòl. Akademia di futbòl di Arubaanse Voetbalbond ta bai duna nan e demostrashon. Nan ta bai hunga futbòl, nan ta bai hasi un wega di futbòl, mucha hòmber kontra mucha muhénan, lokual ku nos tur a hasi tempu nos tabata chikitu. I despues nan ta bai hotèl, kambia paña, pa bai e ora ei Bon Biní Festival. I esei ta e final di e dos dianan di bishita. Nos ta bai kana riba Plaza Padu. Ta bai tin diferente artesano, diferente hoben, echt hobennan ku mi ta hopi orguyoso di nan, shete en total ku ta bai demostrá nan produkto ku ta di ròm papiamentu, di e parti di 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 kosnan di di kon ta bisa e e lenso pa pone den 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 sako. Anyway, diferente Adorei ta bai mustra su produkto di di konkret, arte di konkret. Tin shete diferente ku ta bai demostrá nan produkto. Despues nan ta haya un show di balèt klásiko, no, ku ta un balerina ku ta ganando premionan internashonal, Liselot, ku ta bai duna un presentashon di klasik balèt. I nos ta bai tin tambe e Club di Movimento, ku ta bai invitá nan, ta bai balia, ta bai demostrá algun baile, ta hiba nan na Fort Zoutman, kaminda riba Fort Zoutman ta bai demostrá un video mapping. Oh, ok, Hopi bunita, tremendo. dediká na Prinses Amalia, ku imágennan di Prinses Amalia. I despues nan ta bai den Fort Zoutman kaminda nan ta haya un show di e historia kultural di baile di Aruba. I despues, klaro, bo ta komprendé Angie, nos no por keda sin inkluí e show di karnaval. Korekto. Brass band ta bin buska nan, nan ta hiba nan pafó i ta baila huntu ku nan pa bai hiba nan na nan outo. Awor aki mirando ku ya e aktividat ta asina uitgebreid i tambe kon ta para ku e parti di seguridat? E ta klaro, semper ora bo tin ta ora bo tin hende di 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 kas real huntu bo tin ku protehá nan èkstra. Ora bo tin tantu hende huntu tambe pasobra e e akseptashon di parti di pueblo tabata asina grandi, asina bunita ku nos tin hopi mucha ku a registrá ku ta bisa nos kier bin wak rei ku reina i nos no ke desepshoná nan. Dus nos ta tumando tur e medidanan pa perkurá pa e ya e kos e seguridat rònt di un bishita asina ta garantisá. Nos ta spera di bèrdat ku ku pueblo lo sa di duna nan e risibimentu ku hopi amor i kariño. I nos tin nos servisionan, obviamente gobièrnu tin e entidatnan ku ta perkurá pa esei. Nos ta poniendo tur e puntjes op de i den e dianan aki, falta un siman mas. I nos ta spera ku di bèrdat pueblo lo sa di disfrutá di Rei Willem-Alexander, Reina Máxima i Prinses Amalia, nos prinses, nos futuro reina. Korekto i mi ta kere e pueblo di Aruba ta asina emoshoná pa por risibí e bishitanan di famia real. I tambe nos kier a duna e oportunidat pa bishita pa kon bisa ekstendé e bishita i saludá pueblo i bisa pueblo ku e parti di nos ta bishitá nan pa nan por bin wak e bishita real. Bon, pa medio di esaki mi ta hasi un hasi uso di e oportunidat aki pa invitá pueblo. Ora ku bo mira e karavana di bishita real pasa den bo bario, den bo distrito, saludá nan. Nos a pone nan den un bus, kaminda nan ta bai ta fásil visibel. Nos ta spera ku boso lo hasi uso di e oportunidat di bishitá e tres okashonnan kaminda nos ta invitá partikularmente pa pueblo ta ei presente. Nos lo publiká e tempunan den korant en e próksimo dianan i nos ta spera di bèrdat ku boso lo ta mes orguyoso i mes honrá ku nos tur pa risibí bishita real 2023 riba nos isla. Masha masha danki pa e bishita y asina di bia keda cu nos televidente pasobra ora nos bolbe nos ta presenta e seccion internacional. Tiroteo na un scol di baile na California a laga varios persona morto. Tambe nos tin e resumen di tur eleccion di Reino cu a tuma lugar den fin di siman. Nos ta e bek cu mas noticia. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. E finalistanan ta konosí. Get ready for Aruba Kaizen Soca Monarch 2023! Djasabra, 28 di januari nos ta on den Carnival and Entertainment Village. Hey, it's time to jump up, wind up your waist and put those hands in the air! Check bo tickets na Citgo Boulevard, Palm Beach, Esowel y Pay dot Away. Entrada ta solamente 50 florin. Danki na Setar NV, Ban Serio, Aruba Bank, Aruba Airport Authority, Balashi, Telearuba y Elite. Aruba Kaiso y Soca Monarch 2023, Let's go! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Televidente danki pa keda ku nos i den fin di siman a tuma lugar e elekshon di Reina Aruba su Karnaval 2023. Un evento sigur hopi antisipá i por a mira esaki na e kantidat di personanan ku a bishita Plaza Betico Croes pa eksperensiá e sertamen aki. Patrick Everon tin e detayenan. Despues di dos aña sin eksperensiá loke ta trata un di eventonan mas antisipá pa e temporada di karnaval, esta elekshon di reina, den fin di siman tras di lomba, Aruba por a disfrutá un bes mas di e spektákulo. Kompará ku e otro añanan di elekshon di reina, e biaha aki a disidí pa no tene tur e kategorianan di elekshon riba mesun dia. Pues, riba djasabra 21 di yanüari a tuma lugar e elekshon di reina infantil i hubenil I djadumingu 22 di yanüari a tuma lugar elekshon di Reina Grandi i Señora Karnaval. E atarde kuminsá ku prestashon di baile i no muchu despues por a mira e Reina Infantil i Hubenil di Aruba su karnaval anterior subi esenario pa inisiá e sertamen. Despues di show aki a inisiá mesora ku e prestashonnan di e Reina Infantil i Hubenil. Ku stage bunita dekorá, Bon iluminá ambiente di apoyo, gruponan, skolnan, tur a hasi anochi aki unu hopi positivo. E resultadonan di Reina Infantil i Hubenil ta lo siguiente, Pa Reina Infantil, second runner up a keda den man di Wesiani Francis Feliz representando Colegio Santa Teresita. First runner up a keda den man di Amelia Kamperbeen representando Nort. I Reina Infantil 2023 a keda den man di Zia Amalia Solomon representando TOB. Pa Reina Hubenil, third runner-up a keda den man di Annie Fabian, representando Colegio San Augustin. Second runner-up a keda den man di Lindsay Zimmerman, representando Colegio Arubano. First runner-up a keda den man di Shekaili Ascension, representando Oranjestad Grupo Champagne. Y Reina Hubenil 2023 a keda den man di Jenny Lee Winkler, representando APE. Djadomingo anochi a tuma lugar e elekshon di Reina Grandi komo tambe Señora Karnaval. Por a mira un Plaza Betico Croes yená ku bishitantenan ku a bin ku nan blas den man i kla pa apoyá nan reina favorito. Reina Grandi a konosé un total di tres partisipante i Señora Karnaval un total di dos partisipante. Un anochi ku por a eksperensiá sigur bunito show di e reinanan. E resultado di anochi aki ta lo siguiente. Pa Señora Carnaval, first runner-up a keda den man di Faridi Dau, representando TOB Carnival Group. Y Señora Carnaval 2023 a keda den man di Geraldine Alberts, representando Colegio APE. Pa Reina Grandi, second runner-up a keda den man di Saria Simons, representando Colegio San Augustin. First runner-up a keda den man di Edmee Arends, representando TOB Carnival Group. Y Reina Grandi 2023 a keda den man di Adrian Jacobs representando Royal Carnival Group. Dos anochi di elekshon ku a resultá di ta un éksito kompleto, unda por a mira un kreatividat inmenso den diferente shownan presentá pa e reinanan i ku un ambiente kompleto den Plaza Betico Croes. Telenotisia kier a manda palabra di pabia na tur e partisipantenan i na e reinanan di Aruba su Karnaval 2023. Ami ta Patrick Ivron pa Telenotisia. Y den preparacion pa Aruba Kaiso en Soca Monarch, e organisacion a tene un reunion cu tur e miembronan di e bandanan cu lo ta participando den e festival 28 di januari binidero. A repasa tur e detayenan final pa asina Aruba Kaiso en Soca Monarch cana den un bon ambiente y organisa. Señora Edwina Werleman, presidente di Stichting Musica, ta splica mas. Awe a bai fabuloso, mi por bisa ku despues di bastante tempo ami a presensia awe un meeting di e bandanan hopi produktivo. Awe nos a tene nos meeting di on the road to the finals. Significa cu awe nos a repasa cu band leaders, participantenan, nos artistanan, tur tur cos. Nos a papia from tur de hele gedoe. For di locual nos ta cuminsa cunele for di djabièrnè anochi cu nos ta bay tin den Aruba Carnival and Entertainment Village. Nos ta bay tin un DJ showdown. Nos a papia di e ora einan riba djasabra cu nos ta bay tira lot. Tira lot ta sosode djasabra pa sinkor di atardi y nos a papia tambe cu bandanan ta soundcheck riba djasabra manera normal. Nos a papia riba topiconan manera prize money, nos a papia riba topiconan manera rules and regulation, nos a touch bases un tiki di cada cos. Nos a elogia nos bandanan pa nan bon trabou ku nan ta bai ta hasiendo, pa nan own marketing, nan videonan ku nan tin den publisidat huntu ku esunnan, esfuersonan ku Stichting Musica ta hasi pa asina pone Aruba Kaiser en Soca Monarch riba un plataforma un biaha mas super super profeshonal. Nos tin ku nos kompania Elite Production, nos tin ku nos Ivan Quandes ku ta enkargá ku nos live transmission, nos nos hurado, nos presidente di hurado tabata tei, nos IT'er tabata tei, nos tabata tin hasta mi mi por bisa nos timekeeper tabata tei, full panel di Stichting Musica su dagelijks bestuur hunto ku stage manager Francis Ler y asina hunto nos a repasa henter e festival aki y awor akinan nos ta simpelmente warda p'e dia yega. Abo, si bo no a kumpra bo karchi ainda, bo por kumpr'el na pay.aw tur dia, 24 ora pa dia. Download bo bo app, primi bo boton, kumpra bo ticket. I tambe bo por bai na e Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach i Citgo Esseville i kumpra garantisá pa bo tin bo ticket den bo man. Aruba Kaiso anso Y den nos segmento internacional, tiroteo na un studio di baile na Monterey Park, California a laga varios morto y heridonan atras. Autoridadnan a informa cu despues di sucedido, e sospechoso a comete suicidio. Ademas, marcha contra abortus ta continua na Washington DC. Y e democratanan ta critica e forma cu nan ta sigui e proceso contra presidente Biden pa motibo di e documentonan confidencial haya na su cas. Ademas, ta critica e manera con White House ta comparti mucho poco tocante e situacion aki. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. In the hours ahead, law enforcement will try to piece together a motive behind this heinous attack. Meantime, a memorial is growing for the 10 lives lost here on Saturday night. Feel safe. You are no longer in danger because this shooter is gone. Sheriff deputies say the suspected gunman who opened fire on a dance studio in Monterey Park, California Saturday night is dead. He is a 72 year old male Asian. I can confirm that there are no outstanding suspects. The sheriff says the suspect shot himself in his van during a standoff hours after he allegedly killed 10 people and wounded 10 others in Southern California. Investigators are still searching for the motive behind the deadly attack, devastating the majority Asian American community on the eve of its Lunar New Year celebration. We're looking at all criminal history, mental health history, and seeing if there's any, any, any gaps that were there that we may have missed. Three people who knew him told CNN he used to be a regular at the Star Ballroom Dance Studio and even met his ex wife there. Shortly after the attack in Monterey Park, authorities say the same suspect went to a second studio in nearby Alhambra, but people there were able to disarm him before he fled. And while authorities continue their investigation, the tight knit community is left to grapple with the senseless violence. And while none of the victims have been publicly identified, the sheriff of Los Angeles County has told all of us that their ages are 50 and above. Como ocurre desde hace 50 años, los activistas contra el aborto se congregaron una vez más en la capital estadounidense. En esta ocasión celebraron que Roe vs. Wade, el litigio que estableció el derecho constitucional al aborto, haya sido anulado por la Corte Suprema, pero ahora quieren acciones adicionales del Congreso. Después del desmonte de Roe vs. Wade, 13 estados prohibieron el aborto y 5 implementaron restricciones. En otros 6 estados, los intentos por restringir el aborto fueron infructuosos. Mientras las personas que se oponen al aborto se pronuncian en la ciudad de Washington, el presidente de Estados Unidos le hizo hoy un nuevo llamado al Congreso para que legisle en favor de los derechos reproductivos de las mujeres. Hago un llamado a los estadounidenses para que honren a las generaciones de defensores que han luchado por la libertad reproductiva, reconozcan a las innumerables mujeres cuyas vidas y futuros han sido salvados y moldeados por la decisión de Roe vs. Wade y avancen con propósito mientras trabajamos juntos para restaurar el derecho a elegir. El comunicado del presidente Joe Biden se dio para conmemorar el aniversario número 50 de Roe vs. Wade, litigio que dio origen a la Marcha Anual por la Vida en rechazo del derecho constitucional al aborto, que estuvo vigente hasta junio de 2022. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Telearuba. Prominentes demócratas consternados por el flujo constante de revelaciones sobre los documentos confidenciales que han sido encontrados, tanto en las viviendas como en las oficinas del presidente Joe Biden, expresaron sus críticas por la forma en que el mandatario ha estado manejando el tema, además de su decepción por el hecho de que la Casa Blanca ha sido muy poco comunicativa con el tema con todo el público. Biden debería estar avergonzado por esta situación, pues así lo puntualizó el senador por Illinois, Dick Durbin, quien es el segundo demócrata en el Senado, añadiendo que el presidente había cedido el terreno moral en un asunto que ya ha enredado a su predecesor, al expresidente Donald Trump. Asesores especiales nombrados por el secretario de Justicia, Merrick Garland, están investigando ambos casos. Durante un registro ocurrido el pasado viernes en la casa de Biden en Wilmington, en Delaware, el FBI también encontró documentos adicionales con etiquetas de confidencial y tomó posesión de algunas de las notas manuscritas, pues así lo confirmó el abogado del presidente el pasado sábado. Aunque el presidente Biden ha restado importancia al episodio, el descubrimiento de nuevos documentos en su residencia personal podrían resultar en un complejo problema político para el mandatario de cara a una posible campaña de reelección. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Televidente, televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. E mesora nos ta continua cu e programa di Carnaval den dje cu ta bibo y directo for di Wow Cosmetica cu Andrew Vrolijk y Zion Yanes. Cu tur e informacion di Carnaval 69 y hopi mas. Pasa un feliz nochi, te despues.